Turang rasenina ibas Tuhan ta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikatakan kami menjua-jua ras selamat wari minggu, man banta kerina. Man bandu kekelengan kami, si sekali enda dengar, ikut muat bagin, ibas kebatin enda, ikatakan kami menjua-jua. Turang rasenina, di tengah-tengah keguluhan ta, menggati kita ngalakan perbeben, sirbanca kita kote. Gegehta, jinela ngasup, mulahi kita, ibas perbeben, siman alanken Menggati perbeben peturah kebiaran, ibas geluhta. Kaingan dia si banci, erwahansa kita pula, ibas perbeben nari. Kujange kita pengendes, ras ijange penampat ta, ibas paksa enda, dibatan diro kita bengket, kubas kebatin enda, gelas si tandai, ise penampat ta. Sim pengasuk kita ngalakan, ras mulahi kita, ibas perbeben enari. Rendek kita muji Tuhan, ibas kitab denden, nomor 310 ayat sada, ras ayat si peduakan. Ibas gelar di bata bapa simperdiateken kegeluhan manusia. Ibas gelar anakna Yesus Kristus simreiken kegeluhan simbaru. Ras ibas gelar kesah sibadia simreiken pengapul ras empegegehi kam guna tetap ernalem man bana. Perkuah ate ras dame ibas di bata bapa ras ibas Tuhan Yesus Kristus nari. Ibas kerembaken kesah sibadia, ras kam krina gelah. Amin. Berita karena perbahanan rasura-sura di bata. Kutatap kudeleng-deleng, ijanarikin reh penampatku, penampat man bangku reh ibas Tuhan nari, singgon jadikan langit ras doni. Terpalaskan kata di bata enda, mari si puji Tuhan, ras kita rende ibas kitab dendenta, nomor 174 ayat si pemenang.
pengarapen man di bata, turang rasenina ibas paksa enda, di bata lit i tengah-tengah ta guna megiken isi pusukta. Maka marilah situriken man di bata, kai si jadi perbeben geluhta. Ibas kita pengarapan man di bata, mari ras kita rende muji Tuhan. Ibas kitab Dendenta nomor 222 ayat si pemena. Berita perdamen, nina Tuhan man bandu krina, kam singgo nuriken perbebendu man bana. Nggoku begi krina isi pusukndu, aku metuhan si erkeleng ate man bandu. Kupulahi kam ibas kesusahandu, janahku alemi salah ras dosandu. Marilah kam silatih dengan beratan, maka ku berikan pengadingadindu. Meriah ukurta ibas perdamen, si ibaba Tuhan man banta. Mari si puji ia, ras kita rende ibas kitab Dendenta nomor 374 ayat si pemena. Sepak sana kita ngoge pustaka si badia, bagin si pemena ibuat ibas kitab Matius, bindu 22, ayat 37, seh kubas ayat 40. Isina iogeken kami, nina bagenda. Terjawab Yesus, kelengilah Tuhan di batandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehendulit. Enda meperintah simbelinna dengan si pentingna.
si peduakan bali rasindai ema. Kelengilah temandu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Kerina undang-undang agama, si iberikan Musa ras nabi-nabi, erpalaskan duana perintah endandai kap. Ketuahan kalak si megiken kata di bata, dengan si make kenca ibas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ersada ibas pertoton, guna dengkehken karena kata di bata, mari ras kita ertoto. Nggo sikap kami krina anak-anak ndu o Tuhan, guna dengkehken karena katandu. Bagaipe kemahandu bas paksa enda, nggo sikap guna nuri kenca. Ibas kuasandu, ialoken kemahandu mo pemetek ras kepentaren, gunar semekah nuri kensa. Bagaipe ibas kuasandu, kesahndu si badia si erdahin, guna paangkaken katandu mankrina perpulungendu, singgo sikap guna dengkeh kensa. Terpuji kam Tuhan, sebab reh kami mindoman bandu alu kurmeteruk, gelah krina salah lepak kami, si ibelasken kami, si iukurken rasi idalanken kami. Banci pe isasap kendu, gelah metunggung kami jadi si kerajangendu. Ibas Yesus Kristus Tuhan, reh kami mindoman bandu. Amin. Senina ras turang si ikelengi Tuhan, mari ras-ras kita ngogi kitab Keluaran bindu 20 ayat sada seh kubas ayat 10 sada. Yogekan kami isina nina bagenda. Ngerana di bata, jana enda mekatana, aku kap Tuhan di batandu si mabakam darat i Mesir nari, ingandu i perbudak. Ola isembahandu di bata si deban, tapi sembahlah aku. Ola ibahandu gana-gana tah gambar-gambaran, karena kai silit idatas langit, idoni entah pe ibas lau iteruh doni. Ola kam erjimpuh man bana entah pe ersembah kuje. Sabab aku kap Tuhan di batandu si percemburu. Asakai kalak si ernembeh ate man bangku ku hukum ia. Ras anak-anakna, seku kesusurenna si peteluken, ras si peempatken. Tapi tetap ku kelengi kalak si engkelengi aku, ras si ngikutken undang-undangku. Seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarku guna tujun si jahat, sebab aku Tuhan di batandu labanci ngukum, asakai kalak si nalah gunakan gelarku. Ingat wari sabat, janah pebadiakanlah wari 6 wari arus kam erdahin, gunan dahiken dahindu. Tapi wari si pepituken eme, sadawari pengading-adin, siman persembahanken man bangku saja. Ibas wari ise pela banci erdahin. Kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhendu, bagipe kalak pertandang siringan ibas negerindu. Sabab ibas 6 wari aku Tuhan enggon jadikan doni, langit, lawit ras krina isina. Tapi ibas wari si pepituken ngadi aku. Sababna maka ku pasu-pasu, wari sabat janah ku pebadiaken wari
Mejuah-juah mankam kerina ngawani perpulungan si ikelengi Tuhan. Ibas minggu pasion si peempat ken enda, ibabai kita kubas minggu okuli. Si ertina matangku tetap nare kempak jahwe. Dengan arah pengogenta, ibabai kita kubas tema keleng ate man dibata. Senina-senina rasturang si ikelengi Tuhan. Kugange caranta, ras kugange ninta, engkelengi dibata, sila iidah kita. Kugange siban carana engkelengi dibata, adi kita tinepana, jana ia sinepa kita. Dibata si isembah kita berkuasa. Adi dibata lalit batas-batasan kuasana. Adi manusia kuasa silit ibas ia pe ibas dibata nari kap rehna. Kita erdosa. Ia badia. Kekelengan dibata la ersimuli. Kekelengan ta ngarapkan simuli. Dibata badia ibas kekelengan na. Kita terkubang-kubang ibas dosa. Me posisinta ras posisi dibata. Kugadagi kita ngkelengi ia ibas kemahakuasan na, ibas keadilan na, ibas kebadian na, bagaipe kekelengan na sila resiban. Tentuna labo kita ngasup nehken keleng ate man dibata. Tapi dibata nge sinehken keleng ate man banta. Makanggo serta. Adi kekelengan taman dibata kugapa pelit batasen na. Kugapa pela sempurna. Lid ije si kurang ibas kita ngkelengi dibata. Tapi rikutkan pedah singgo isenakan ibas kitab Matius 22 ndai. Maka harus kita tetap ngkelengi Tuhan dibata asa ukurndu, asa tendindu dengan asa gegeh. Ertina adi ngasup nge palapalai lah. Tapi adilah ngasup. Tentuna labo man palapalan. Tapi mekatep ngasup pe kita si katakan kita lah ngasup. Makana engkelengi Tuhan dibata kugasit teh mehuli. Kugasit teh sikap. Bagailah silakokan. Balikange res kita engkelengi dirinta. Adi dirinta pela ate takeleng kuganinta engkelengi kalak si deban. Kuganinta bancinehken kekelengen man kalak si deban alu maksimal. Adi banta pela ate takeleng. Kugakin maksud na banta late takeleng. Jam naman umpamana sederhana saja lah taman. Jam na tunduh lah kita tunduh. Arus na ngasup kita ban mahuli lah sila kaukan. Si teh si jahat tapi si dalankan. Encedung si banay erkadiaw lah kita. Berarti ije lah kita engkelengi dirinta. Kugakanin tabanci engkelengi kalak si deban. Tapi ibas pengogenta si jadi bahan khotbah tabas paksa enda nina. Kugakin kita engkelengi dibata. Engkelengi dibata enda icidahkan alu kesetiaan erdibata. Jana si ingat maka Tuhan dibata dibata si mada kuasa. Ise pelang ngasup ngelawan pemimpin Mesir. Tapi ibas kuasa dibata. Pemimpin Mesir talu. Patuh dengan tunduk man dibata si mada kuasa.
Maka ibas perdalanan i Mesir nari, sekubas padang gurun, ijenda melala tantangan sini hadapi bangsa Tuhan. Tapi ngasup bangsa enda, mentasisa, kerina tantangan-tantangan ne, rekiteken di bata nampati ia. Tapi kepeken, ibas ia man di bata, melalaka ngejadi persoalan siturah, ibas perdalanan ipadang gurun. Sebab engkai kepeken kerina penduduk si ibentasina, kebiasanna entah pe kesemalenna mekapken pengaruh kepercayaan politisme. Nembah ia man di bata, silit isa kelewetna, silit isa kitarna. Makana banci jadi pe bangsa enda terpengaruh. Semaka identitasna sebagai bangsa pilihan. Identitas Tuhan sebagai si erkuasa. Banci iragukan bangsa enda. Erkiteken terikut ia kubas penembahan. Gana-gana silit. Ibas tep-tep daerah si ibentasina. Sebab labo suka 40 tahun. Kuga akapndu sekalak Musa kalengan camin pinsa. Isampati Harun. Guna memimpin bangsa Israel si sehkal teremna. Luar biasa teremna. Bangsa enda ibas perdalanan menuju tanah Kanaan. Janah si idah. Makana bangsa si intermendandai. Ikatakan irpalaskan kitab Keluaran bindu 10:2 ayat 37. Pelit 600.000 kalak dilaki. Lai kira diberu, lai kira anak-anak. Bagaimana Musa min pinsa. Bangsa enda ibas perdalanan itanah perkawanan narindai. Makana ibahan Tuhan sada aturan undang-undang. Kugakin harusna bangsa nghamati di bata, gelah ula ia terpengaruh, kubas penembahan di bata, agama pribumi, agama rakyat, silit ibentasina, tep-tep daerah. Sebab engkai kecenderungan bangsa-bangsa, entah pe masyarakat, entah pe penduduk pribumi, si ibentasina ibahanna patung emas, patung kayu, patung pirak, patung tembaga, bagai pe patung ibas tanah liat nari, jadi sembah-sembahan. Pelit kanga kala tetap setia jadi pengikutna. Adi rukur kal kita, kritis kita ngukurisa. Adina patung bahanan manusia, malabo patung daiman sembahan. Sirban patung dai lah haturnai sembah, mabagai, sebab ngasup yarban patung. Tapi bene mata kini teken, bene logika ibas bangsa ading nuhit ukurna kempak penembahan man gana-gana silit. Maka itetapkan Tuhan ula ibahandu gana-gana tah gambar-gambaran karena silit idatas langit idoni entah pe ibas lau itruh doni. Sinen makana ibas piga-piga penduduk pribumi si di atas langit nembah bintang, nembah perik, silit ibas lau, pelik kanga kala si meyakini lit ijay kekuasaan sila arsibar. Si banci mempengaruhi kegeluhan manusia. Mereka rezeki, hukuman bagai pe kesehatan, entah pe pinakit, adilanai ipaju. Maka Tuhan tegas ngatakan sa. Ibas kita engkelengi di bata, labanci kita terpengaruh kubas penembahan agama rakyat. Entah pe di bata si isembah agama pribumi, entah pe agama rakyat. Sebab siteh makana kala enda di bata ne pe baci aturna arah persembahan. Adikai pe ipindona tergantung kai si ibreken naman di batana.
Makana di bata na banci i-kontrol. Banci iatur. Kala si memuja entah pe nembah ia. Tapi di bata si ikelengi kita, labo kita nentukan kuasana. Labo pertotonta ras pemindonta, erbahanca di bata nehi krina sura-suranta. Makana ipersinget timan banta krina, maka ICP adilaya setia nembah Tuhan, berarti lakeleng Athena di bata. Maka kuukum ia sehku kesusuren, si peteluken rasi peempatken. Kepeken li sada tradisi baskala Israel, ia banci tading basada rumah, seh teluku 4 generasi. Tading ibasada rumah, adik kita kalak karo rumah si waluh jabu. Adik kalak Israel tading ibasada rumah, ku telu generasi, seh ku 4 generasi. Maka ikatakan Tuhan, seh ku generasi peempatken pe iukum, adilah nembah man Tuhan. Jadi enda peringatan keras. ICP banci nembah kerina tinepa di bata. Di bata ngenca banci isembah. Maka man banta pe kerina ngawani perpulungan Tuhan, sembahlah di bata, me pengakun kini tekenta. Di banta enda, di batanta enda hebatan asangken patung. Hebatan asangken kerina isi tinepa doni enda. Sebab di bata kapken jadikan kerina silit ibas doni enda. Maka labokai pe silit ibas doni enda, banci isembah. Banci iposisikan posisina bali ras di bata. Entah ia mereken kesehatan, mereken rejeki, mereken kemakmuran, mereken kesuksesan, mereken wibawa. Adikrina ibas doni enda, la patut sada pe isembah. Sebab di bata netap kenca kuukum ia. Janah nina ayat 6, tapi tetap ku kelengi kala si engkelengi aku, rasi ngikutkan undang-undangku, suh ku kempak meribu-ribu kesusuran. Jadi kata engkelengi di bata ijenda setia di bata. Patuh di bata. Teratur ibas hubungan di bata. Disiplin ibas hubungan di bata. La main-main di bata. Labo sanga perlu ngenca telu jamar toto. Dikune la perlu lanai kaki tartoto. Li kenca perbeben maka darami di bata. Tapi secara terus menerus kebutuhan geluhta mekapken darami di bata. ICP kitenda merincuh kal kenga kita adi sehku kesusuran meribu-ribu ipasu-pasu Tuhan. Adindai iukum sehku kesusuran keteluras keempat nina. Enda bacin delea teta. Lenga kita mate si idah sinur surtei menderita. Si idah ya susah. Banci labo kita tahan natapsa. Padan si ipadan kentuhan. Adilah kita engkelengi ia. Ibas kepatuhan kesetian ras ketutusan. Maka ugakan ninta engkelengi di bata. Caranta engkelengi di bata. Mekapkan ula melaskan gelarna alu tujun si jahat. Sebab adi si belaskan gelar di bata alu tujun si jahat. Kita pe iukumna. Khususna kala sinalah gunakan gelarna. Umpamana si idah ibas sumpah jabatan. Ibas gelar Tuhan. Tapi kencanggo jabatan. Ngo jadi penguasa. Isalah gunakan na jabatan na. Laban silang. Ia tanggung jawab mandi bata. Sebab la Athena keleng mandi bata. Ibas ia nggo erpadan. Makana ia pasti perkara ras di bata. Entah na pe umpamana lit kala erban kejahatan si ban contoh nanangko. Sumpah ibas gelar Tuhan lalik kutangko ni. Entah erbua lia. Sumpah ibas gelar Tuhan. Tidak ada aku berbohong ni. Berarti ngatakan sa makana ipakai na gelar Tuhan alu tujun ras maksud guna kejahatan.
Ia jak nakakap ndu Tuhan berkompromi ibas kejahatan. Adi ipakai na gelar Tuhan tempat-tempat lanai ia salah. Adi banna gelar Tuhan tempat-tempat go bujur, go tuhu-tuhu benar si ikatakan. Maka dikelengkal ate tadi bata, dan dai ikatakan, ula si pakai gelar di bata, alu tujun si jahat. Sumpah demi Tuhan, ninta ka umpamana. Ya, entah go kalit iangkat janji, erkiteken pendahin, tapi la itepati, berarti la kita engkelengi di bata. Memang kita engkelengi di bata ibas keterbatasan tak. Engkelengi di bata ibas keterbatasan ngarapkan si mulih denga, bersyarat. Adi di bata antala bersyarat. MC katakan kekelengan si serta. Maka seterusnya kuga kita engkelengi di bata. Engkelengi di bata ingat wari sabat dengan pabadiakanlah wari. 6 wari iberikan Tuhan kita pekesahkan guna dahikan dahinta. Bebas kita makaikan waktu ta. Guna darami keperluan geluh ta. Guna dalani kegeluhan ta gelah sehat. Guna nikapkan masa depan ta. Guna nikapkan kemakmuran ta. Tapi ibas benakan wari-wari ingatlah. Benakan ibas gelar Tuhan. Tutup ibas gelar Tuhan. Retina tetaplah kita tutus ertoto ras mempelajari kata di bata. Tapi ibas wari sahabat mekapkan wari guna pekesahkan ndarami surah-surah Tuhan. Kami pernah ngelai i lapango i daerah Sangir Talaut. Lit sada daerah dai gelar na lapango je tupung siye tambang emas. Kutandai cukup unik man bangku secara pribadi. Adi hari Sabtu, kerina kalak mulih ibas tambang nari. Maka adi hari Minggu, lalit kedai talang, lalit kereta dalan, lalit motor dalan. Dahin mulai jam 5 pagi-pagi, sejam siwah berngi, kebaktian lala. Kebaktian subuh lah, kebaktian anak, kebaktian minggu, kebaktian bapa, kebaktian ibu, kebaktian keluarga. Macam-macam gelar kebaktin na, wajib itu kali kebaktin sadawari. Engkai maka bagai ningku, terjemah kena hari sabat enda, ngadiken dahiken dahindu, tapi pebadiaken wari guna di bata ni. Ya, memang langa bondah kel perdalananku, tapi daerah ndai sangat luar biasa. Bagaimana ia menafsirkan teks enda ndai, Keluaran 20 ayat 8. Ingat wari sabat dengan pebadiak. Laber erban dosa, lader erbual, lader erdahin. Rina khusus untuk Tuhan. Jadi adindai jende katakan anak-anak du pelaban ci erdahin, budak du asu-asu hendu, bagai pekala si pertandang si tading ibas ingan duni. 6 wari kam erdahin. Bagi di bata pe 6 wari, jadikan langit ras doni, rikut ras krina isina, tapi wari si pepitukan pekesahkan. Gua kita dage. Nggo dagelit waktu ta pekesahkan, entah wari minggu pe kurang dengar kang man banta. Guna darami kebutuhan geluh ta. Artina baci kange kebaktin pe kita lanai ban kesibukan ta. Mari dage ras-ras kita makaikan waktu silit guna darami surah-surah Tuhan. Sebabna sitah hukum si utama, hukum si pertama rasi terutama mekapkan kelengi Tuhan di bata. Lang lape si kelengi di batai ia tetap ngeluh ibas kekelengan. Tapi kuga kita engkelengi di bata kepeken lah bagi kita. Adik kita dakam andai mehulikal dengan perkeleng rakitekan mere. Tapi adik kita mere man di bata si breken kita man bana epe iam puna. Kita si tuhuna labo mere man di bata ngulihken sa. Ngulihken sa nganca kita man di bata. Maka tanda keleng ateta man di bata, cidahkanlah kesetian taras kepatuhan ta man di bata. Ibas masa pandemi COVID endape.
Mari dagay si pergunakan waktu ta, gunandarami, nggargari, dalankan sura-sura di bata bas kegeluhan ta. Memang melalang ngamin enda kekurangan ta. Tapi ula kal sempat si pedua-dua kan di bata. Sebab nakai, rina silit ibas kita enda, titipen di bata si perlu pagi si pertanggung jawabkan ibas paksan. Maka adik keleng ateta di bata, tetaplah kita nembah manbana. Makaikan waktu silit, guna muji ia, guna mempermuliakan ia. Ula silibatkan Tuhan ibas kejahatan-kejahatan ta. Dakam manmawon likang bagai, libat kena kang Tuhan bas kejahatan na, umpamana, ya ban kami contoh na nangko sawit iya, upilangan nang kuer toto kaya. Tuhan makuha hatin ula kari terdat yanin. Adila kari terdat, mis kari kuban persepuluhan kunina. Ulih nang koe kabre kena tinaman Tuhan tau. Guam ka andwe. Ilibat kena Tuhan ibas rencana-rencana kejahatan. Adi bagai labo atita keleng di bata. Dengan pe arapkanlah. Maka krina kita rasa isi jabunta tetap setia kemalangan mantu. Anak-anak tapela nembah kubas penembahan gana-gana zaman modern nenda. Sebab kai pe iya bas zaman modern nenda adinggo posisina lebihan bagi di bata siban kebutuhan tanang dangi iya enggo bali res gana-gana. Adilar toto pagi-pagi labo siakap soal. Tapi adilasi ida handphone papagi, baci kita merawa. Harus nalah bagay. Si penting nakal pertama bas kegeluhan ta, ay makapkan penembahan mandi bata. Ula kal resongsong, entah per paksa-paksa kita nembah mandi bata. Sebab kuasa di bata la ngadi-ngadi, iberikan naman banta krina. Senina-senina rasturang si ikalengi Tuhan. Bagai mabelin na pemere di bata man banta krina. Adina tetang geluh, ibas kesenangan rasinur surta, kelengilah di bata, alu setia man banta. Bicara uga apa pehebat na di bata, si isembah kalak si deban. Entah pegana-gana, ula kal sempat kita ngit terikut, terpengaruh, kubas penembahan siye. Beli dan kuasa di batanta, asangken krina kuasa silit ibas duni en. Endang si mandara menta. Janah, iajuk tetap kita krina. Makaikan waktu silit ibas penembahan taman di bata. Buktina kita erkeleng ate mandi bata. Maka matangku tetap nare ku jahwe. Adi matata tetap nare ku jahwe. Langit kita nare kempak si deban. Tidak mau pindah ke lain hati. Adina matanta tetap nare kempak jahwe. Sabar kita nimai penampat Tuhan. Beluh kita makaikan waktu silit guna kemuliaan Tuhan. Memang ngaku ngekita. Pernah ngenda kita krinar salah. Pernah ngekita krina endar dosa. Tapi adi matata nare kempak jahwe. Lit pertobatan. Lit kesempatan tamulih. Kubas dalan si benar. Surah-suranta. Maka na bicara si tatap pe kujapa pe baliras ikatakan invokasyo. Ijanari pe laborah penampat. Di batangan ca penampat si tuhu-tuhu. Kuga makabanci kita setia di bata elah siswankan ibas kegeluhan jabu. Anak-anak ta, bapa resnande, hal si penting nakal bas geluh na iakap na pertoton. Ndarami surah-surah Tuhan. Krina penting iakap na pelajari kata di bata. Krina bersedia ipersingeti arah kata di bata. Adili si salah, si maaf-maafan. Ya. Adili kesempatan pakaikan waktu guna kelengi, si ajar-ajaran. Kai si ipedahkan di batai, si pakaikan ibas kegeluhan. Ula benar-benarkan, ya ula kal coba-cobakan. Rebual make gelar Tuhan. Anak-anak pekrina. Sungguh mak, sumpah demi Tuhan ini, laman belasan kan. Bapa pedinggo lepak dalandu, nande pedinggo lepak dalandu.
Jangan libatkan Tuhan dalam kejahatan kita. Sebab nina Tuhan kuukum kam. Seh ku kesusurendu. Lakala teta jadi. Sebab seh kelpagia teta suina. Adina si idah dengar penderitaan. Si ilakoken anak-anak ta. Entah penderitaan ta. Si saksikan, si nanami. Tentu sada penderitaan yang paling menyedihkan. Maka banci kita tetap ngeluh. Ngalukan keleng ate di bata. Kita ngasuk kelengi di bata. Tetap kita ngaku bas keterbatasan ta. Di bata si ngajari kita. Di bata arah kesahna si badia. Tetap numpak kegeluhan ta. Maka ngasuk kita kelengi ia. Alu tutus. Asa ngasuk ta. Asa gegeh. Asa ukur ta. Asa buatan talit. Ula tanggung-tanggungi. Sebab di bata pelabo tanggung-tanggung nampati kita. Tuhan si masu-masu kita kerina. Tetaplah matanta nare kempak. Di bata si mada kuasa. Amin. Ras kita ertoto. Keleng atendu Tuhan go inanami kami. Ibas kami engkelengi kamlit keterbatasan kami. Labo sempurna ibas kami engkelengi kam. Tapi te kami kesahandu si badia singajari kami. Guna tetap setia erdibataken kam. La kami git nembah kempak gana-gana kai pesilit ibas doni enda. Sebab kerina ay bekas tinepandu kam. Tetap dingin patut kami nembah man bandu sebab kamkap sinepasa. Langgit kami make gelarndu guna erbahan kejahatan. Nutupi kerina kesalahan kami. Adilit silepa. Bancipe kami ngaku. Gelana ula kami itembehindu seku kesusuran kami. Tapi berilah pasu-pasunduman kami Tuhan sueres padandu. Ku kesusuran kami meribu-ribu pe. Ajari kami Tuhan makeken waktu silit. Tanda keleng ate kami man bandu. Sebab labolit saham kami erbahanca kami ngasup dalani wari-warie. Kam empuna Tuhan. Sampati dengan ajarindu kami makekensa. Terpuji kam Tuhan arah katandu. Sebab Yesus Kristus reh kami ngatakan bujur. Dengan ertoto man bandu. Amin. Raduken krina kalak Kristen ibas krina ingan ras paksa idoni enda. Mari ras-ras kita ngakuken pengakun kini tekenta ninta dage ras-ras. Aku te mandi bata bapa sila resibar kuasana. Sinepalangit ras doni. Aku te man Yesus Kristus anakna si tonggal Tuhanta si jadi arah kesah si badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari. Siso keliamen, tergelar si Maria, singendanami kini seran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburkan, nusur kudoni kematen, peteluariken ngokeke ibas si mate nari. Nangkih ku surga, perkundulna arah kemuhen di bata bapa, sila resibar kuasana. Jenari rehme ia pagi, ngeranaken singgeluh rasi enggomate. Aku te man kesah si badia, janalit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalami dosa, kini keken kula, kegeluhan si rasa lalap. Amin. Sepak sana kita ngendesken persembahan pengatakan bujur taman di bata. Kata di bata si jadi palas ibas kita ngendesken persembahan. Tuhan kap permakanku, makala kekurangan aku. Ibas mbal-mbal si meratah, ipesenang-senangna aku. Kempak lau si tenang permalerna. Itegu-teguna aku, ibabaina aku arah dalan si pinter, perkiteken gelarna. Tupung siseken persembahan tamari ras kita rende,
Ibas kitab Dendenta nomor 15 ayat si pemenang. Mari ras kita ersada ibas pertoton ertoto kita. Aluken kam dingin pasu-pasundulah o Tuhan, persembahan pengatakan bujur singgo i persembahkan kami man bandu. Tuhan ertoto kami mindo man bandu, gelah kamlah si masu-masu kegeluhan kami. Simreken kesehatan ras rezeki man kami kerina anak-anak ndu. Sebab serta geluh kami, adikam si memelihara kegeluhan kami. Tuhan ertoto kami man bandu ibas paksaenda. Ibas kerina ngawani perpulungan du sir bage-bage pendahinna. Tuhan si masu-masusa, gelah arah kai pesi idahi kena tama pujin man kemuliaan gelar Tuhan. Ajarindu pe gerejandu ibas makeken persembahan nenda. Tuhan ertoto pe kami man bandu, nang dangi krina ngawan ni perpulungan du ijapa pe ia ringan. Serayandu pandita pertua diaken ras emeritus. Bagai pe pengurus PJJ ras pengurus kategorial. Mudramen klasis ras runggun. Bagai pe panitia sidang sinode. Kam Tuhan si mada kuasa mereken pemeteh ras kepentaran. Gelah kerina dahin si iampe kenduman bana pe banci idahi kena alumria ukur. Dengan pentar pe ia makaiken kesempatan silit. Dengan kini tekena mabai ia kubas penandan karena Tuhan. Tertutup pe kami nandangi ngawan perpulungan du singgonehken persembahan tandaria ukur. Persembahan janji iman ras persembahan persupuluhan. Simpar pasu-pasunduman bana, janah kam tetap ersimulih kempak ia. Bagepe o Bapa ertoto kami man bandu pe. Nandangi kerina anak-anak ndu sirulang tahun ketubuhan ras ulang tahun perjabun. Tambah-tambah kerihan ukur naras kemalaman natena. Sebab kam sinikapken si mekulina ibas kegeluhan na. Bagepe o Bapa ertoto kami man bandu, gelah kam si masu-masu ia. Rasa isi jabuna bagepe kegeluhan. Khusus pe kami ertoto nandangi kekelengan kami si sakit. Mekapkan kekelengan kami malam berusembiring i rumah sakit usu. Nora pendeta Gisi iop nama i rumah sakit Elizabeth. Naras diaken nande ari si iop nama i ruang ICU rumah sakit Putri Hijau. Mekuah hatendu Bapa, ibas kuasandu, sehat mejuah-juah ia. Bagepe kam singapuli kekelengan kami Bapa Epin, rikut peras keluarga Bapa Tinus. Ija kekelengan kami enda erceda ate. Japiga-piga waktu si lewat kekelengan kami nande Epin ngoleben ngadap kukam. Bagepe karotinus ngoleben ngadap kukam. Gelah banci pe lampas terapul krina keluarga enda. Bagepe persikapan gerejandu gunar bahan sidang runggun warienda, Tuhan si masu-masusa. Dengan pertoto kami nandangi krina program gereja ibas ndahi kendahin tri tugas gereja. Kubas tandu iendesken kami o Bapa. Pertoto pe kami man bandu,
nangdangi bangsa ras negara kami, pemimpin bangsa ras negara kami khususna Presiden Joko Widodo ras timna. Gelah tuhu-tuhu ibas kuasandu, banci pe ibabaina Indonesia, kubas kemakmuran, kesejahteraan, bagai pe keseimbangan, keadilan ibas dalankan pemerintahanna. Indonesia sehat, Indonesia aman, searkiteken kam ngajari ia. Ulahi kami Tuhan ibas pandemi COVID endanari, gelah banci pe ibas kuasandu mejuah-juah kami kerina. Tim medis spesialar ngadi-ngadi erjuang guna nampati kerina pasien COVID-19. Bagai pe pasien silit irawat i rumah sakit. Tuhan kam sinjagang kawali, gelah sehat ia kerina. Kerina kami Tuhan rasa isi jabu kami. Anak-anak kami menaken sikitik denga seh anak-anak kami singgur jabu. Sirdahin bagai pe silengar dahin. Singgo erjabu bagai pe silenga erjabu. Tuhan mekuah hati dudurken tandu si melias. Gelah banci pe kesangapan keriahan ukur jadi si kerajangan kami. Ijapa peringan anak-anak kami kam sinjagang kawali ia. Terpuji kam Tuhan, sebab reh kami ngendesken geluh kami. Ibas gelar Yesus Kristus Tuhan, si tetap setia engkelengi kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man di bata. Di bata erpadan man banta gunang kawali ras pengasup kita. Ibas krina dampar kegeluhenta. Kuga dageninta. Kai dage tandana kam ernalem man di bata. Mari si pegegehi perpadanan taman Tuhan, ras kita rendai ibas kitab dendenta nomor 200 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bagi sini ia jari Tuhan ninta dageras ras. O Bapa kami sini surga, gelarndu ipe badiamin. Rahmin kini rajandu, sehlah min peratendu ibas doni enda bagi ni surga. Berikan man kami nakan cukup ibas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kala empak kami. Olamin kami ibabakam kubas percubaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabab kam kap si mada kini rajan, ras kuasa, ras kemuliaan, sindekah-dekahna. Amin. Lawaslah kam kubas kegeluhendu, cidahkanlah kini tekendu, dalankanlah kebujuran di bata. Olah kambiar, di bata sinemani rasinikapkan kerina keperlundu. Alokenlah pasu-pasu, sirikna idur di bata nari. Ipasu-pasu janah ikawali di bata kam, siang ayo di bata resinalsal ibabondu. Jana melias Athena ngenehen kam. Itatap di bata kukam.
janah malam atendu ibahanna. Amin. Bejuah-juah man bandu kam krina ngawan perpulungan sini kelengi Tuhan. Kebaktin minggunta bas pak sendang go kadung. Jumpa kita ibas kebaktin mingguta minggu sirah. Tetap semangat, salam sehat, salam bejuah-juah man banta krina. Bujuk.